Kas sina oled kunagi mõelnud, millise keskkonna jalajälje jätab maailmale sinu mobiiltelefoni tootmine? Ega varem sellele infole tegelikult eriti ligi ei saanudki, aga nüüd on käibel termin Eco Rating, mis sellele küsimusele päris ilusasti vastata aitab. Ökohinnang näitab telefonide mõju keskkonnale. Kogu selle elu ja jooksul alates siis selle koostamisest, tarbimisest ja siis ka kuniks tema utiliseerimiseni välja. See kogu see hindamine toimub läbi tõesti unikaalse konsortsiumi, kus ei ole esindatud ainult konkreetse telefonitootja huvid. Et me hindame kokku siis viite erinevat kategooriat. Need on siis vastupidavus, ehk siis kui hästi telefon vastu peab tema kasutamise jooksul, parandatavus, et kui midagi tõesti juhtub, kui lihtne on seda parandada, siis taas kasutatavus, kui sa nüüd tõesti lõpetad telefoni kasutamise, siis need osad, mis seal telefonist järgi jäävad, kuivõrd keskkonnasõbralikud neid on ja palju neid saab uuesti taas kasutada. Siis meil on veel kaks kategooriat, näiteks on kliimatõhusus ja viimaks ressursitõhusus. Telia, Eesti üks võimsamaid telekomettevõtteid, kuulub rahvusvahelisse Telia Company gruppi. Eesti haruke on juba mitmeid aastaid tuntud kõik võimalike keskkonnasäästlike algatuste ellukutsumise poolest. Pole siis ime, et vastutustundliku ettevõtluse kuldtasemega pärjatud firma on taas kord millegi pöörase ja vajaliku loomise juures. Ma arvan, et tarbijad üleüldiselt aina enam küsivad nii meie käes, kui teevad üleüldiselt teadlikumaid otsuseid keskkonna vaates ja seda ka oma siis uute elektroonika toodete ostmisel. Ning meie koos nelja suurima Euroopa mobiilside operaatoriga tõime elu sellise algatuse. Ehk siis hindame mobiiltelefone, paneme neile teatud skaalal siis hinded ja selle läbi saab tarbija teada, kuivõrd jätkusuutlik on tema uus telefon, mille ta ostab. Siin on näiteks täiesti uus kaamera. See on eraldi kaamera, mida see on võimalik vahetada seal. Kukub ikka, kui kukub, siis raudselt kaamera peale. Nagu no, võibu, mis alati või allpool nagu kukub maha. Korralik puse, nagu tahaksid kohe ühe telefoni kokku panna, aga tegelikult on vist siin ikkagi üsna mitme telefoni jupid praegu. Siin on üsna mitu, aga siit teoreetiliselt on võimalik kokku, siis saada isegi panna üks telefon. Mingi iPhone'i peaksid saama kokku küll. Mis näitab seda, et kuivõrd haruldasi tooraineid on kasutatud selle telefoni tootmiseks jällegi siis selle mõjukeskkonnale. Et need on need nagu viis katust, mille najal siis seda telefoni hinnatakse. Ja lõpuks tulebki siis 100 palli skaalal see lõpptulemus kokku, mida kõrgem on number, seda keskkonnasõbralikum ja jätkusuutlikum on telefon. Kaasaegsed telefonid koosnevad sadadest erinevatest komponentidest, mis kõik omakorda tehtud väga erilistest materjalidest. Erinevad uuringud toovad välja, et ühes telefonis võib olla rohkem kui 30 erinevat materjali. Nende hulgas üsna spetsiifilisi keemilisi elemente väärismetallideni välja. See, kui palju ühest telefonist on kas materjalina või komponentina taas kasutatav, on samuti üks ökohinnangu andmise kriteeriumitest. Hakkame ikkagi kõige väärtuslikum on ikkagi kuld ja hõbe ja sellised materjalid. Uuematel seadmetel on seda vähem, et vanematel oluliselt rohkem. Eks siis näiteks jäätme kokkuostjad ei ole enam nii elevil uute seadmete kokkuostmisest kui vanade, sest et nad ütlevad, et see on jube ebaväärtuslik kraam sul siin. Hoolimata sellest, et sul võib olla seal katkised iPhone lademetes. See hind on nagu langenud, vanasti oli ütleme, ühe telefoni selline väärismetalli väärtus oli cirka 1 euro. Siis täna nende nutiseadmete puhul on ta seal 60 senti juures. Eraisiku või nende lõpptarbija vaateviiklist ei ole väga suur väärtus, aga siiski, kui sa mõtled kõik seda nii-öelda miljoneid pühikud, mis maailma sedeleb, siis tegelikult on ikkagi selles nii-öelda väärismetalli väärtus on seal täitsa selgelt olemas. Mis lisaks väärismetallile minu telefonis veel taaskasutatav on? Kindlasti akku, et liitiumioon akku, siis on võimalik taaskasutada. Siis ma arvan, on veel tasud kasutada, nagu ütlesin, plastik, seda on võimalik ilusti ümber töödelda. Ideaalis ei pea muidugi kasutatud telefoni materjalideks lammutama, vaid piisab mõne katki läinud osise välja vahetamisest. Nii võib telefon elada tavapärase 2-3 aastasemel lausa 7 või 8 aastat. Niisiis, kui sul läheb katki telefoni laadija, pesa või kaamera, on katkine detail võimalik üsna lihtsasti ära vahetada. Ja, et tegelikult see kogu see Eco Rating ongi tehtud selle mõttega, et tulevikus, kuhu tahetakse liikuda Euroopa suunal ja muudes piirkondades on ikkagi see, et
proovida teha, standardiseerida neid seadmed, et oleks võimalik tõesti need oma vahel miksida ja läbi selle need parandada. Meie algatusega on ühinenud pea kõik teada-tuntud telefonitootjad. Võib eristada ka seda, et uuematel telefonidel on palju kõrgem hinnang, ehk siis nad on keskkonnasõbralikumad, jätkusuutlikumad. Võib-olla tootjatest võin välja tuua Samsungi, kes natukene eristub. Me olemegi aastaid tegelikult juba rakendanud buyback-programmi, mis tähendab seda, et inimesed saavad oma vana seadme, kui tuleb uus mudel tagasi tuua. Poodi. Nad saavad sellest lisaraha, nad saavad uue seadme ostmisel soodustust. Meie aga võtame need seadmed tagasi, me töötleme nad ümber uuteks telefonideks ja selleläbi vähendame seda jalajälge. Et tegelikult ei ole ju asi ainult seadmes, samamoodi on näiteks pakendid, sellised, mida saab 100% taas kasutada. Samamoodi Samsung näiteks viimased nüüd üle aasta uute telefonidega ei pane kaasa telefoni laadiadapterit, sest see on kõigil kodus olemas. Ja neid maailmas miljoneid toota on väga ressursikulukas ja see lihtsalt ei ole keskkonnale kasulik. Me oleme võtnud aastaks 2020, mis tegelikult on nüüd eelmine aasta, eesmärgiks kõikides Euroopa, USA ja siis Aasia tehastes kasutada ainult 100% taastuvenergiat. Ja me oleme sellega hakkama saanud. Plus lisaks veel kõikidest tootmises ülejäävatest, siis materjali osadest, 95% kasutame samamoodi uuesti ära. Kas kõik Telia müüdavad telefonid on juba eko-reiditud? Veel ei ole. Et see on see kindlasti, me oleme oma algatusega alustanud. See on see, kuhu me tänaseks jõudnud oleme. Meie portfellist on kuskil pooltel telefonidel hinnang küljes. Mida see tähendab või miks see nii on, on see, et nagu ma mainisin, see on väga pikk protsess. Telefone tuleb aastas juurde, ma ei tea, kümneid võiks öelda. Läheb natuke aega. Kuniks kõik saavad oma skaala külge. Samas peame tunnistama ka, et mitte kõik tootjad ei ole veel meie algatusega ühinenud. Et see on see nii-öelda tulevikuvisioon või see, mille nimel me kindlasti töötame, et me saaksime rohkem tootjaika enda initsiatiiviga kaasa tulema. Et kogu selle ettevõtmise eesmärki ongi ühelt poolt tarbijat teavitada, aga teispidi motiveerida ka siis telefonide tootjaid oma tegevuses ja seadmete tootmisel tegema siis kõige keskkonnasõbralikemaid otsuseid. No siin jällegi jõulud on kohe ukse ees ja tegelikult seadmeid ju kingitakse oma jagu jõuludeks oma lähedastele ka, et kas kuidagi selline roheline mõtteviis ka teie jõulukampaaniid mõjutab? Jaa, absoluutselt. Väga tore, et sa küsisid, et juba teist aastat järjest on Telia jõulukampaania fookuses just keskkonnahoid. Ning me oleme arvutanud siis oma jalajälge, oma tegevuse jalajälge keskkonnale. Ning suurim osa sellest on ostetud kaubad ja teenused. Ning kui me mõtleme jõulukampaania peale, siis tõesti seadmed on seal juures fookuses ja kuidas siis just nii-öelda rohelises võtmes seda jõulukampaaniat üles ehitada. Et meie mantra siis jõulude ajal on see, et kui osta teadlikult, kui tarbi võimalikult pikaaegselt ja kui lõpuks anna see ära kas taaskasutusse või jäätmekäitlusesse. Kuidas veel teile aga rohelisemat valikut teha, et meil on müügil ka taaskasutatud seadmed, mitte ainult telefonid, vaid ka veidi laiem ring. Kindlasti ei tasu mainimata jätta ka seda, et me üritame alati oma kliente nii-öelda harida ja tuua nendeni uusi mõtteid, kuidas nad saaksid oma seadme eluiga tegelikult pikendada. Et see on ju see jälg, mis me lõpuks keskkonnale jätame.